Bujur Bapa, bas karaben wari enda, sekali nari reh kami ku adep-adepenNdu, ipesikap kami pusuh peraten kami, Kam si ngajari kami kerina hambaNdu, serayanNdu dem kekurangen, Kesah Si Badia si nampati, gelah kai pe si begiken kami, Tuhan. Kai si banci kupeseh sebagai serayanNdu, rehna kerina bas Kam nari. Enda me toto kami, Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Puji Tuhan. Mejuah-juah. Uga beritana? Sehat. Ya. Kuajari kam sitik, ya. Ari kari ini ku, uga beritandu, kataken, "Ras Yesus kita megegeh." Amin. Ya. Uga beritandu, nande bapa turang senina? Ras Yesus kita megegeh. Amin. Sekali nari, sekali nari, sungguh sekali kataken man temanndu, ya. Nin temanndu sekalak-sekalak, ya. Nah. Uga beritandu, nande bapangku? Ras Yesus kita megegeh. Haleluya. Lit pepatah ngatakenca, "Tak kenal maka tak sayang." Ini begini. Oh, aku ingin disayang. Ya. Mungkin lit piga-piga si enggo nandaisa, ya. Tapi mungkin ntah lalanglah si nandaisa, ya. Gelarku Pendeta Rante Tarigan. Memang jile gelarku. Jile, tapi sambil senyum kau mengatakan salah. Itu maksud gue. Jadi, betul kaya. Mi mantap, gelar asli kalak Karo. Si kedua reda, Elizabeth Kamisha, bener-bener. Serius tuh, gitu. Tapi ari Rante Tarigan, kalak Karo nari gitu kan. Gelarku enda seh jilena. Aminna kitik-kitik marenda aku merawak man nandeku. Mulih aku sekolah nari, ngandung aku. Enggak, enggak bantu gelarku Rante, Mama. Nina temanku, "Ah, rante kai kowe, Nak? Rante kapal," nina. "Ntah rante sepeda," kata ibu. Tawa. Iku, "Ntah rante diam," kata. Kai lah maka mama ini, gelarku Rante, niku. Reh nina nande marenda, "Nakku, marenda labo e gelar. Umur 3 bulan sakit kam lalap. E maka reh nina nini bulangndu, 'O, nakku, la meteguh gelarna ena, gati gelarna ena,' nina. E maka banna gelarna Rante, gelarku Rante." Ya, tambahina Mulinta. Rante Mulinta Tarigan. Ah, ari enggo bage nina nande, akta pe enggo bage, nina bacuba. Tapi ngenca aku jadi hamba Tuhan, maka enggo kueteh gelarku seh kel jilena. Rante kan, rante e si ngiket, meteguh. Amin. Janah ngenca kupelajari Kata Dibata, gelarku e kepeken lit bas Alkitab. Lit Matius, Markus, Lukas, Johanes, semua lit. Rante pe lit. Waktu sama Paulus ras Barnabas penjara ia iiket pake kai. Cinggue patut rante ndai. Gelarku bas Alkitab e. Sungguh kau sungguh, gelarku lit bas Alkitab tah la. Bukan mejile itu aku gelarku. Mulinta e artinya untuk kemuliaan Tuhanta. Amin. Ya, jadi kerina kai pe si icinken Tuhan e si maba mehuli. Ia nai siakap la mehuli, ari bas Tuhan mehuli kerina. Kataken kos, bas Tuhan kerina mehuli, teman. Ya, perkenalken sitik, aku pendeta situhuna la ndauh jenda nari. Aku tiap minggu marenda mentas arah enda, sanga mejile denga dalan. Adi lanai mejile buku aku arah Singgama. Aku pendeta i Suso. Ya, tapi aku tading i Kabanjahe. Ari inget duka mungkin nai, kalimbubu mama pendeta dapet Surbakti nina. Mungkin piga kam ari si enggo metua ingetndu denga ya, mama. Aku, ndeharaku dua anakna. Dua ka anak kami. Ari ndeharaku, ari pendeta lu ka banci dua ka ndeharana kalak e. Ndeharaku dua anak. Ras anakku ka nge, mungkin e. Ya, beru Surbakti. Ya. Sengget ka kaberi. Gua kaki pengurus sola gereja bukan iluna ka pendeta dua kali harana tidu ka. Lah, mari kita anak Tuhan seh mate sada. Amin. Kecuali enggo mate, banci kam pemulihken tah erjabu, ya. Sebab kematen jadi rangken mungkin. Ya, kita tading i daerah Efarina, lit je kari Ora et Labora nina, kubas kam. Taman doa Ora et Labora. Jadi, ya, di Sola Gratia, Taman Ora et Labora, taman doa, seri, ya. Bujur kukataken man pengurus, ngundang kami, ya. Mungkin saja kuakap perkenalan dari seganjang terukna kari tah terdahun kari atendu ngerana, dung, kata Dibata si penting. Kataken, kata Dibata si penting, teman ningan. Ya. Pendetana pe labo penting kelai. Si penting kata Dibatana. Amin. Ya. Kari sambil kata Dibata kita terus belajar, ya. Ya, bas karaben wari ciger wari enda nande bapangku, ateku kita erlajar kerna pertoton si megegeh. Adina bahasa Indonesianya, doa yang berkuasa. Ya. Mari sini i bas Yakobus pasal 5 ayat 16. Ya, enda ayat si mungkin enggo biasa sibegiken. Ya, tapi ateta kita sambil kari erlajar mulihken, ya. Bas Yakobus pasal 5 ayat 16, ya. Adina banci sitampilken pe banci, bahasa Indonesia, kuakap banci tampilken. Oke, bahasa Karo kari kubacaken. Si oge ras-ras, ya. Sada, dua, telu. Karena itu, hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa orang yang benar, bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Ya, bage nina bas bahasa Karo, kuogeken man bandu gelah jilena pengertinta. E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu. Janah ertotolah kam pekepar kerna teman, gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal, nina Kata Dibata. Haleluya. Mari sipelajari piga-piga hal, sebab kita kerina perlu ndatken janji-janji Tuhan bas geluhta. Amin. Ini merincuh kam. Si sakit banci malem, si kam kekurangen banci icukupken Tuhan. Keluargandu si selama enda mungkin lalap lit masalah, banci iperdamaiken Tuhan. Anak-anakndu si gutul, si la nggit reh ku Tuhan, enggo kena narkoba, enggo ipenjara, banci ipulihken Tuhan. Alu kuasa toto. Bas kitab Yakobus pasal 4 ayat 2, ikatakenna bage, "Rubati kam." Ya. Melala masalahndu. Kai pe la datndu, perban kam la ertoto, nina Kata Dibata. Atau mungkin kam ertoto, tapi sipindondu la datndu kai pe, perban salah kam ertoto, nina. Jadi kepeken ertoto enda banci kang salah. Ari pindondu e untuk dirindu saja, pepuasken dirindu, nina. Jadi nande bapangku, nina bas Kata Dibata ndai, kubenaken arah si bagian B, maka kari kita ku bagian A. Nina bagenda, pertoton kalak si bujur ergegeh kal, doa orang benar sangat besar kuasanya. Ari sinen bas kitab Perjanjian Lama, nande bapangku, nabi-nabi, anak-anak Tuhan, si ia ertoto seh luar biasana kuasa. Musa ibelahna lalun si mela. Yosua itatangna matawari. Daniel itutupna babah singa. Luar biasa kuasa doa. Melala denga. Bas Kata Dibata, bas Alkitab e, doa, doa, doa. Kerina nabi-nabi, anak-anak Tuhan, sada ngenca persamaan. Elia nina ndai, ari telu Nes oge. Ertoto ia ula udan 3 tahun, la udan 3 tahun. Tapi ertoto kai ia udan, udan ka mis. Em luar biasana kuasa Tuhan. Tapi uga kira-kira bas geluh, cuba sukut kaos kumendu. Uga toto butungan ina. Bagi kai na oge si kata Dibata enda? Ku gereja kam kita. Ertoto kam kita, tapi la sidah megegeh kuasa totonta e. Makana man bangsa la kita tutus ku gereja. Tapi kita ertoto la sidah kuasa, lang cuba min tiap ertoto kam terjadi gua. Ini semangat kam ertoto. Ya, makana perlu sipelajari. Uga makana banci ergegeh totonta e. Sidah mujizat bas geluhta. Kita hidup dari mujizat ke mujizat, dari iman kepada iman. Asal idahndu totondu e ijabap Tuhan, tambah kinitekenndu. Jabap Tuhan ka, tambah kinitekenndu. Enda. Enggo 10 tahun kam totokenndu perbulangenndu, la bertobat-bertobat e. Kai maka bage? Padahal janji Tuhan la bage. Yesus ngatakensa, "Pindo kai saja pe, maka Kubereken man bandu." Tapi Tuhan, kuakap kupindo la kap dat. Kai nge si salah e? Nina ndai, pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Katakan, pertoton kalak si bujur. Doa orang benar. Lebe sipelajari doa orang benar e. Ari kuasana e kari akibatna. Berarti kata kuncina je e mekap benar, bujur. Sungkun cuba kaos kumendu, kam kalak si bujur, lah. Sungkun lebe mi. Ise si la nungkunsa erdosa. No, lebih baik kita dengar pendeta lurus lah. Sungkun teman ini. Kam uga, bujur nge kam, tah lang nge. Bagaimana carana? Adina sungkun umpamana, bujur kam tah lang, agak sulit yang jawab. Sampai bagaimana? Sungkun juga, tandai tah lang si sebelah dua. Nah, sungkun ya, menurutndu teman, aku bujur tah lang. Jujurlah kami. Sebab nina ndai kata Dibata ndai, adina kita kalak si bujur, totonta seh kal gegehna kuasana. Doa orang benar sangat besar kuasanya. Kalau kita adalah orang benar, maka doa-doa kita sangat besar kuasanya. Adina la ergegeh kuasata, totonta, berarti lit nge si langa benar. Memang kata bujur e agak sulit situhuna terjemahken ku benar ya. Sebab ari bujur ningen e, ya. Tapi paling lang benar e lebe sipelajari. Kai maksudna benar? Bas Alkitab, benar e dua pengertinna. Piga? Dua. Benar dalam status dan benar dalam posisi. Artinya begini. Statusta enda enggo nge kalak benar tah langa. Status e ertina sidatken labo perban gegehta. Benar e perban nina kata Dibata, kita sudah dibenarkan oleh darah Yesus. La lit sada pe kita bujur, sada pe lang. Memang nina kata Dibata. Tidak ada yang benar, karena semua kita sudah berdosa dan sudah kehilangan kemuliaan Allah, Roma 3 ayat 23. Tapi anugerah Tuhan diberikan cuma-cuma lewat Yesus Kristus, lewat kematiannya, dan kita dibenarkan oleh darah Yesus, kata Dibata, kita perlu. Jadi secara status, adina enggo alokenndu Yesus bas pusuhndu tuhu-tuhu, enggo kam tubuh pedua kaliken, enggo lit Kesah Si Badia bas pusuhndu, kam enggo orang benar secara status. Sekali nari kusungkun kam. Enggo nge kam orang benar secara status? Enggo nge tek kam enggo lit Jesus ndai bas pusuhndu? Enggo, sebab ari langa, langa kita sada yang benar. Labo perban kiniulinta. Kita diselamatkan labo perban kiniulinta. Melala kalak Karo salah. Akapna ia ibenarken, ialoken Yesus perban ia mehuli. La. Nina kata Dibata, engkau sudah dipilih Tuhan ketika engkau masih berdosa, ketika engkau masih jauh. Darah Yesus memperdamaikan engkau. Labo perban kiniulindu, nina Efesus pasal 2 ayat 8 sampai 9. Tapi perban lias ate Dibata si ialoken arah kinitekenna man Jesus si enggo mate man kita nanggung kerina dosa-dosanta. Amin. Enggo kam yakin? Hah? Gua nindu e. Enggo lit tandana. Harus lit tandana. Nina Jesus, arah buahna sitandai batangna. Ula kari ngaku-ngaku aku anak Tuhan, Jesus Tuhanku nindu, tapi la lit buahna. Enda tuhu. Melala kalak Karo, melala kalak ku gereja tiap minggu. Memang bage. Tapi langa tentu ia enggo anak Tuhan si tuhu-tuhu. Adina Jesus enggo bengket bas pusuhndu, pasti lit perubahan bas geluhndu. Cara rukurndu, bas pusuhndu, cara pengeranandu harus enggo berbeda. Sebab enggo bengket ku bas Kesah Si Badia ndai, Roh Kudus ndai, Roh Suci, Roh Mulia. Maka kerina terang ndai adi enggo bengket, maka kerina aturna si gelap-gelap ndai enggo ndarat. Ini bagi. Adi Jesus terang enggo bas pusuhta, maka iterangina pusuhta si alu terang si baru, maka kegelapen enggo lanai lit. Sungguh gaga sumon doi. Lit denga gelap bas pusuh teman ninga. Sebab adina gelap denga bas, la mungkin nggit Roh Kudus. Kesah Si Badia ia Roh Kudus, Roh Suci, Roh Mulia. Adina lit denga bas bau-bau, la ia i je. Hah? La ia i je. Nina kaina Tuhan, Roh Kudus, tubuhmu adalah bait suci. Dagingndu e ingan Kesah Si Badia tadi. La mungkin ia nggit adi bas bau, macik bas, la ia nggit. Tapi adina paling lang nina ndai kata Dibata ndai kai nina, adina nggit kam ibenarken, maka banci kam ialoken. Nina ndai bas, e maka akukanlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu. Jadi kepeken ndai bapakku. Memang sada pe kita la si payo, tapi adi nggit kita ngakuken salahta, dosanta, maka bengket Kesah Si Badia e. Bereken kita pusuh si baru, maka kita secara status dibenarken i lebe-lebe Tuhan. Amin. Aku nai. Latar belakangku, aku kalak GBKP. Nandaiku ketua Moria, GBKP Bersta. Diaken ndekah sampai mate, enggo emeritus. Turangku sintua gundari i Jakarta, perbulangenna silihku, ketua runggun Cijantung GBKP. Nomor 2 kami si diberu Nora pendeta reh Pelita Ginting, bekas seko. Aku nomor 3, nomor 4 adingku i Bandung. Jadi, aku la bukan asing. Janah aku tiap tahun pe lit jadwalku i Batang Serangan melayani i GBKP. Nai aku SMA, langa kutandai Tuhan e. Bukan yang aku pergi ke ni, ya. So, Maria, aku SMP kelas 3, ya, ikut ngawan ni, ini bagi saja. Lampe hati saya, iya, ini, ya. Ya, saja. Tapi langa kutandai Tuhan, langa kuucapken ise Tuhan e, langa kuucapken Kesah Si Badia. Sekolah aku tamat SMA ku Bandung, i ITB. Erdahin aku bas perusahaan asing. Sampai umur 25 tahun, langa aku erjabu, enggo tertukur ku rumahku i Bekasi. Erdahin aku bas perusahaan asing. Kukirim aku ku Inggris. Enggo tertukur ku rumahku. Enggo anak perana denga. Secara manusia, kerina temanku, kade-kadeku, bibiku, kerina ngadara, enggo kam sukses, nakku, bagi kalak Karo si nterem. Kai sura-surana jadi kalak bayak, kalak terpandang, lah jadi jelma, jadi jelma soni. Sada gia manuk gelah tepua. Ari ka bahasa Batak, hagabeon, hamurahon, hasangapon. Ngayak-ngayak doni bagi. Aku pe bagi kala. Gua gelah jadi kalak payak, gelah hebat. Gelah diberi pe gari ini man bagi sendiri, bagi ke kalak. Tapi jenda kosong. Ku gereja pe kosong jenda. Makana anak perana ndai, kosong jenda, melala sen, erbuena sen, iken. Erbuena sen, la kam deher ras Tuhan, la tandai Tuhan, erbuena dosandu. Bagi. Anak perana denga kali, bukan dosa, dosa saja kubahan. Ngenca ngaku dosa ndai, "Oh, salah aku, Tuhan." Pagi ban kam. Sebab doni denga kerina langa tandai Tuhan. Tapi umur 25 tahun, Tuhan reh nangkap aku. Sada peristiwa la pernah turiken dekah kali pagi-pagi. Hah? Sini saja. Oh, ya. Hei, tas sekali nari kali, Bu. Cerita bagenda. Aku dari bas perusahaan tendo. Pagi-pagi biasa dijemput mobil perusahaan. Jakarta nari, aku Bekasi. Aturna bernyanyi ku Jakarta, aku tak, gua la ku naik motor ndai. Pagi-pagi kutimai motor ndai, la reh kepeken ku siantuken bas jalan tol. Temanku ndai piga-piga masuk rumah sakit, sada mate, em temanku si ras kam ku Inggris. Jadi reh aku ke rumah sakit, ngenen temanku ndai kerina. Jadi si operasi lah segala macam. Seh paksa ku kamar mayat temanku ndai si mate ndai, em temanku ras duana kami ku Inggris. Waktu kuidah mayat ndai bas kamar mayat, tiba-tiba ngerana bas pusuhku Kesah Si Badia. Labo kueteh Kesah Si Badia denga. Sebab aku bagi jelma si biasa, labo pernah kubegi sora Tuhan, labo kueteh kai. Pokokna hanya tiba-tiba ngerana bas pusuhku bagenda. Bicara kam mate bagi ia enda, ujar kam. Jep. Weh, bagi ningku ndai selama ini melala senku, laus aku ku night club, erdiberu-diberu, lagu ah, minum ah, segala macam. Melala senku. Rana Kesah Si Badia ndai, 2 bulan aku la banci medem-medem. Ku rumah sakit, periksa kerina, la lit kai pe, tiap berngi mbiar aku. Asal kupitpitken mataku bagi tempa reh malaikat maut. Kuidah tempa api, reh bagi neraka kuakap. 2 bulan. Mulai 10 rumah sakit ndai aku masuk, keluar, masuk, keluar, masuk. Dahiku pe usur kutadingken. Tapi sampai sada paksa, em kekelengen Tuhan ndai. Bagi buena pe dosaku, bagi buena pe si la mehuli enggo kulakuken. Ibaba Tuhan aku ku sada toko buku. Kubaca bas buku ndai bage nina, "Alokenlah Jesus e bas pusuhndu. Gelah berekenNa pusuh si mbaru, alemina kerina salah dosandu. Jadiken Ia Dibatandu." E maka bas kamarku, sekalak aku ertoto, labo lit pendeta, labo lit ise pe. Ertoto, "Tuhan, kubereken geluhku man bandu, Tuhan." Tiba-tiba bagi tempa lit kuakap si tarik bas dagingku nari, bagi si kelap bage. Ah! Beda aku, kuidah terang. Mejile kuakap kerina, kunen ku darat enggo mejile kuakap kerina. Kugejap enggo lit hal si baru. Mulai jenari rende ateku lalap. Ngoge kata Dibata ateku lalap. Pagi-pagi ku ertoto aku lalap. La lit si ngajarisa. Kepeken em. Tubuh pedua kelihna Jesus man Nikodemus. Enggo pe kam metua Nikodemus, ari lenga kam tubuh pedua kaliken i bas lau ras kesah, lenga kam banci bengket ku Kerajaan Dibata, nina. Oh, kepeken Tuhan ningku bagi Paulus nai, la tandena Jesus, tutus ia ku ngikutken agamana, tapi kita jumpa ia ras Jesus i Damsik. Robah kerina ia, datna pusuh si mbaru. Nari bapakku en, i jenari mulihken, mulai aku erlajar nandai Tuhan. Sampai paksana, waktu sekali paksa ku ertoto sekalak, tiba-tiba ban Tuhan pengliaten. Kuidah sekalak bagi perbapanku metua mentar bukna. Reh nina Tuhan bas sungguh-sungguh, "Mulih kam ku taneh kami." Ih, erkai aku jah Tuhan ningku. Cidahken Tuhan gambarku paksana tedis i gereja GBKP Berstali. Sebab aku marenda jemaat i je. Jadi pendeta kap aku ini, ningku. Uwe nanti. Ku ja Tuhan, mulih ku taneh Karo. Ise kari ngajari aku, Tuhan? Kap si gambar dilaki si enggo pake uban ndai. Lah kap kutandai. Singkat cerita, ngenca piga-piga bulan, mulih aku ku taneh Karo untuk erban kubur nande. Pas bas sanga waktu i Desember. Pagi-pagi ertoto aku ngoge kata Dibata. Kudat sada ayat bas Matius. Kai si enggo ipersada Dibata, ula iserangken manusia. Ayat kai ue? Kalak si erjabu bage. Kini makana sekelenda pagi-pagi enda kai ayat atiku. Aku la lit teman-temanku atiku. Memang mericu aku erjabu. Lit rumahku kali. Ya, kai atiku. Bernina lit Natal rudang-rudang Gundaling. Ari anak Berstali tah kami. Anak-anak perana i je kena pulung, kerina sada Berstali je. Reh ku je. Pas aku dung acara ndai, ibadah ndai, kutatap mentas sekalak diberu baju mentar kak ia. Sengget aku dah. Eh, adikku, adikku. Ia kap marenda sanga SMA, sada kelas aku, mejile kal kuakap. Memang mejile kaki, melala kalak nai-nai asa. Mentar, mejile. Baju mentar kakak dia, ini siap. Ih, ah, kap marenda temanku sada kelas, Foni, si ngena kel atiku, atiku saja, tapi bas pusuhku saja. Nai pe ngena atiku saja lah kupang. Ia mejile, belum mandi, mejile sorana, aku, terus dari rumahku, muka gendeng piring, geluh kok. Ya, tebang, saya kata, kalau hebat kering, nanti itu balu-balu kok, guru SMP kecil kita, Pak. Ih, mentas ia ras teman-temanku dah. Ih, angko Tuhan. Tapi ntah goyang jam, ntah mulih teman, ya, cinta. Mulih aku kupikir, bas pasar kaget ini, aku dulu ras teman-teman. Idah aku mentas, rante pulang juga, ya, ini, ya, ini teman deh, ini aja. Ih, membaca pun terus. Singkat cerita, tahun baru udah aku ke rumahna, aku suruh, gua, maka lengan kali si dahi kami, ya, lengan teman, ah, iko, aduh. Singkat cerita, Tuhan babasa, akhirna sada tahun berikutna erjabu kami. I je maka kueteh bapana pendeta. Teh ise pendetana, si cidahken Tuhan ndai. Pendeta dapet surga. En Tuhan e, kuasa Tuhan e. Sudah tegang dan sudah tipu je. Tapi si paling penting begini. Kita kerina ibenarken alu darah Jesus. Amin. Alu kinitekenta. Amin. Uga pe nai masa lalu. Tapi adi nganggo kam ngaloken Jesus, pasti idahndu geluh si mbaru, idahndu lit kreatur si mbaru. Em riahna bas Jesus e. Kuidah ndai kam rende suruh begitu. Adikku, Tuhan bujur. Bage kin kita i sorga. Nare kita ku jina, meriah kin ukurta aturna. Sebab bas doni ingan mesera kita. Jesus reh mereken kita kreatur si mbaru. Amin. Nah, si peduaken, orang benar e kai kin e, posisi. Enggo pe kita ibenarken darah Jesus, adina la kita nggeluh bas kebenaran e kap kata Dibata, maka posisita la benar. Melala ka kalak Kristen, tapi la ia nggit ngelakoken kata Dibata. E maka totona la begi Tuhan. Enggo pe kam anak Tuhan, adina la lit kata Dibata, la kam taat, berarti kam tidak benar. Bagi anak si nguda, ia enggo anak bapana. Tapi lawes ia nadingken bapana ndai. Ah, kujah kin kuda ini. La ia nggit deher ras bapana ndai. Tentu la banci ijabap Tuhan bapana ndai, contohna ndai. Kam uga posisindu, ntah nggit nge la kam taat man kata Dibata. Termasuk enda saja kuturiken man bandu, kita kalak Karo. Adi aku ku ja tali KKR enda usur kukataken. E maka akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah pertotonndu kam, ertotolah kam pekepar, gelah malem kam, nina. Melala geluhta enda sakit, penakiten, perban lit denga dosa si langa siakuken. Man ise sikakuken, nina ndai, akuken i lebe-lebe temanndu, nina. Dosa e lit si kita man Tuhan erdosa, mindo ampun kita man Tuhan, beres. Tapi adi man manusia kam erdosa, kam harus beres ras manusia. Ula kari akapndu, aku langa ku gereja aku nindu, lit salahndu man temanndu langa kam pemberesen. Ai, labo begitu Tuhan, Pak Betul. Kai nina Jesus, adi reh ku rumah pertoton kam, ertoto kam, ingetndu lit salah kalak man bandu, tadingken rumah pertoton e, erdame kam lebe. Enda, ntah, turang, salah turang. Usada tau kita la erkuan turang, erdamelah kita. Ntah labo kari begitu Tuhan, totoku turang. Adi la atendu begitu Tuhan, totondu, terserah. Rumah tanggandu, anakndu, penakitndu la malem-malem. Kai kin serana akapndu erdame, cuma mina. Serana. Jadi serana. Adina si inget kai si enggo lakuken Jesus man bana. La, la bagas. Gelah gejapkenndu kuasa totondu e. Man kai kam nggeluh? Melala masalahndu la dulu. Padahal hanya untuk erdame enggo mis dung sada wari. Enggo banci jabap Tuhan kerina totondu. Nina Tuhan Jesus, "Labo kurang bagas pembegindu, labo kurang gendang tanku, tapi lit si enggo langisa kai? Dosa." Pertua Susu, temanku sada sekolah, kepala desa denga, Jesaya Sembiring Muha. Reh nina, "Pendeta, mari min." Kai nak ningku? Ersaksi teguh siti. Kai? Minta doaku piga-piga bulan si lewat sakit nina. Begini, ketak. Dan hampir ku mate aku nina. Ingan medem aku, idilo dahar aku nina. Ntah nggo kari aku idilo Tuhan tenari. Luar ketak aku piga-piga bulan. E makana ertotolah kita. Ertoto ya si daharan ada. Reh nina, "Tuhan, kai pe si terjadi kuserahken geluhku man bandu, Tuhan. Bicara idilondu pe aku, mbungi aku siap ya, Tuhan. E maka Tuhan, kuserahken geluhku, Tuhan, si penting bereken inganku i sorga." Reh kesah si bagas pusuhna, la ko masuk sorga. E kap si ngerina ini. Si ngerina, la kam erdame la masuk sorga. Neraka selama-lamanya. Dah bukannya kata Dibata, mari si oke. Akap buka kari kuban-ban. 1 Johanes 3 ayat 15. Buka, lanai jadi sini jaga lain. Alo dale. Bahasa Indonesia ras bahasa Karo. 1 Johanes 3 ayat 15. E kata Dibata, kataken kata Dibata. Labo manusia ya, labo aku, labo pendeta. Kata Dibata, inget e. Aku ku ja pe kukataken adi man kalak Karo ayat enda. Sebab e nang pinakit kalak Karo si la malem-malem. Janah adi la kin kam malem je la kam kari masuk sorga, nandeku, bapangku. Aku la mericuh, e ngenca totoku mulih ku tanah Karo, Tuhan. Gelah kerina kalak Karo mungkin ku sorga. Tapi kueteh, adi kalak Karo la lakuken e, sada pe la masuk sorga. Begiken, kai nina kata Dibata, 1 Johanes 3 ayat 15. Sioge, sada, dua, telu. Setiap orang yang membenci saudaranya adalah seorang yang lebih. Ise pe si segat atena sekalak jelma, ia sekalak pemunuh i lebe-lebe Dibata. Ku gereja kam, jadi pertua kam. Tapi adi nali denga segat atendu jelma la kam erdame, kam pemunuh i lebe-lebe Dibata. Seri kam kalak bagi si bunuh bas penjara. Jekai, adina hanya sekedar pembunuh, gua bani. Berikutnya, dan kamu tahu bahwa tidak ada seorang pembunuh yang tetap memiliki hidup yang kekal di dalam dirinya. Ise si segat atena sekalak jelma, la ia nggit erdame ras si segat atena ndai, maka ia labo banci bengket ku kegeluhen si rasa lalap. Ise pe ia, pendeta pe ia. Ari la ia nggit erdame, maka la banci mengket ia pembunuh ia. E ngeri ari la kam nggit erdame. Engkai maka ngeri ke ari la kita nggit erdame? Bagi Jesus e reh ia ku doni enda la ia erdosa, mate ia, nggit ia ipakuken, nggit ia icambuki, mate darehna mambur guna kai? Untuk ngalemi dosandu. Dosanta si seh buena kita tatap tubuh masa mate kita mungkin masa reh Yesus, kualemi kena dosandu aku. Reh nina, tapi alemi salah kalak man bangku. Adi la kam nggit ngalemi kalak si ersalah man bangku, bage nindu man Jesus, "Oh Jesus, la bias darehndu ena, la bias kematenndu ena untuk banci ngasup ngalemi salah turang kuah ndai." Berarti kam menghina Jesus. Mungkin ia mate man bandu, si pindona sada ngenca, alemi imbang-imbang. Adi la kam ngasup nindu, aloken Jesus e, labo arah gegehta la. Tuhan, la kungasup, bereken aku kekelengenndu, kesah gelah ngasup aku, Tuhan. Em kiniteken, kiniteken e artina labo timai lebe ngasup. Kiniteken e artina melangkah dengan iman. Ari bagena Jesus, bage kulakuken. Maka begitu. Ari denga si sengket atendu lenga kam erdame ras ise? Seninandu, turangndu, endandu, sebelah rumahndu, perbulangenndu, erdamelah kam. Lang-lang banci. Cuba min bayangken, ya. Umpamana rubati kam sebelah rumahndu. Ya. Imbangndu kelal. Atau sebelah jumandu. Siasaken bala. Enggo, la siperkuanen asa mate. Ence? Mate kam. Seh pintu sorga, idah buka, nande Seno ndai pe enggo i sorga. Reh nindu man malaikat, "Oh malaikat, uga kam maka nande Seno ka pe ku sorga?" Erkiniteken ia dibingnya. Ka pe erkiniteken. Ia tolong sitik malaikat, udah sitik bagi sebelah rumah kami, ya. Doni pe mari kami sebelah rumah, taman kami sebelah rumah. Ence lit perjamuan Anak Domba ras Tuhan Yesus ras malaikat-malaikat ras nabi-nabi. Ence terlambat ka kam reh bagi biasa ku gereja. Sada nari ence kursi je, bibiah nari ulih je sebelah. Ia kan, oh, malaikat ini. Ai geser si, ala aku ni kudu je. Uga nge kak ni. Ence mentas ka kam sorga si lantai emas nandai. Mentas ka arah, imbang ndai. Inilah ka kam arah pintu. Uga nge sorga dengan ni. Ya, maka kataken kosnya, la masuk sorga kalak si la erdame man ia. Kataken. Begitu, begitu. Daripada kam la bengket ku sorga, pagi erdame kam ras imbang-imbangndu. Lantas pendeta sakit kuakap perempuan. Batu bagi rasa kami pendeta. Kalau yang 500 juta, aku 20 juta kita beri. Man kai 500 juta, nina kata Dibata, baru dia doni dia lang ku sorga, neraka kam tutup dia. Suari baru, man kai. Hah? Man kai. Ula kam bagenda. Ya, lu dalih. Neraka pe aku lu dalih. Gelah lang erdame, erdame lu. Ha, la kata gua ngeri neraka. Oke, ulih kam kari kau. Pegara komporndu. Cetek, kau. Tama tandu je 2 menit saja. Hah? Gejapken gua suina. 2 menit ya. Api kompor. Api neraka. Gurlah bas rumah enda kam bas selama-lamanya, la keri-keri. Nggit kam bage? Kataken ke semua dulu, erdame kita teman ini. Itu kata gue. Ula kari gara-gara, yo, begitu. Mari nawai aku, begitu. Tapi mari aku undang anak-anak jauh. Kai kini? Nina Jesus, "Ampunilah, berdamailah dengan musuh-musuh." Ise pe. Pindo man Jesus, "Tuhan, pengasuh aku." Jusuk. Dayaken senina ia. Oke. Persoken diberu Potifar ka ia, mafitnah naka masuk ku penjara. Tapi waktu ia iangkat jadi Perdana Menteri, la lit si oge kata Dibata. Maka Jusuf waktu jadi Perdana Menteri jumpa ia ras diberu Potifar, bukan goko kena. Ari kalak Karo nina, cara kam gua kira-kira. Fitnah sebelah rumahndu kam, masuk penjara anakndu. Ence, tiba-tiba angkat anakndu sada nari jadi kepala polisi, uga ngisban sebelah rumah tangga. Tidak masuk surga dai. Lalu ada begini, kerina setuju begini. Adi Jesus lit bas pusuhta, imbangta pe harus itotoken. Amin. Doakan musuhmu, berkati dia. Bagi ningku ndai, dahi turangku, dahi sebelah rumahku ndai. Tasakken rong emas nande bapangku. Gulingken manuk e, baba. Sebelah rumahku ndai. Oh, nande si anu. Oh, purpur sange, karo makasih ya Tuhan. Turang. Enggo piga-piga tahun la kita erkuah, turang. Salah gelarku, turang, min. Erdame la kita, gelah ula kari aku la masuk surga ndai, min lah. Ai, min, kam turang, kudahi. Daripada kam kari ku gereja hari Minggu. Ku gereja hari Minggu. Kataken bujur min. I Uruk Golgota. Labo kam kari. Salah imbang ndai, lupa tunggu. Masuk surga. Man kai kam, 20 tahun kam kari ku gereja, la kam tunggu masuk surga. Hati-hati, hati-hati. Maka kota ini, atiku kerina kita masuk surga. Amin. Amin. Lit kam. Kemudian dulu arah Pak Sembiring, Sembiring, Pak Sembiring enda, pendeta. Bulan berikutna kari melala kesaksian. Berdamai kita kerina. Tentu kita. Ari kita berdamai, terpuji gelar Tuhan e. Andiko, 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 andiko. Dan teman, nande si anu ndai, mulia. Kai gelarna enda? Hah? Mulih rinter dia tandu. Bas kutip baru berita, erdame kerina. Kerina, meteh kalak e. Kami kari kita erdame, pasti siang ayondu. Enda laku kalak terus. Padahal butuh tangan kita mulih kari jumpa kari sebelah rumah, oh, buka. Mulih jenda nari, Tuhan, erdame aku, Tuhan. Lanai ipak ise pe. Turangku kudai, kari kerina ndai, sebelah rumahku ndai. Bagi Jusuf ndai. Peliharana senina ndai, peliharana anak-anakna. Lit turangndu bagi ndai. La kena kape bagi kita. Lit anakna, beling mati. Mehuli mati. Tandana kita anak terang, anak Tuhan. Amin. Ari bagi gelar Tuhan ditermuliaken, upahndu mbelin i sorga. Kataken, upahndu mbelin i sorga, teman. Haleluya. Sada denge setuhuna. 10, biasana kubahas 10 perintah Tuhan ndai. Sada denge, jangan membunuh denge. Denga ka jangan berzina ndai. Harus menang kita kerina menjalankan. Ya. Adina bas kata Dibata, jangan membunuh. Bagina Yesus, kalau engkau membenci, kau sama dengan membunuh. Jadi seri bas Tuhan ya. Tebakndu jelma, ras seget kam la nggit erdame, seri lebe-lebe Tuhan e. Lu kata dulu. Jangan berzina, nina kata Dibata. Karena Yesus, kalau engkau melihat ari idahndu sekalak diberu, mengga atendu, lau ia deharandu, kam seri ras diberu. Gundari pernepan, jam 12 berngi, jung-jek, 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 jung-jek. Nah, nina diberu kari si mula-mula je. Kai nandai, kai nandai. Ris, kai nandai. Ah, Facebook, Facebook. Latah bunyi, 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 cakap itu. Diberu je. Itu berzina. Nah, ningkandu diberu kalak e si muda-muda. Adi kunci. Si pedah di guna ndai. Kai kami, Pak? Lang lucu-lucu, lucu-lucu gantina kami. Nah, udah ke papan begini. Hati-hati. Jaga matamu, kerna kata Dibata, cungkil matandu e, ari matandu e erbahanca kam erdosa, daripada ambengken kam ku neraka. Lagi kan belum. Makanya kita anak-anak Tuhan, hidup benar. Amin. Gelah tontondu begi Tuhan. Akhirnya kita hidup dalam kebenaran. Silakoken kata Dibata. Begini kok ndai. Dame kita, ya, sijaga geluhta bait kudus enda, ya. Maka tontondu, ertoto kam seh luar biasa gegehna nande Bapa. Ari turiken kari jawapen Tuhan bas totoku, la kari nunggu, sada saja turiken, wah, luar biasa. Sada ndai enggo. Bereken Tuhan aku ndehara, si ngena kel ateku merenda SMP. Nah, luar biasa. Kerina temanku ngataken, "Oh, banci maka banci kam buka rante ras pohin geleki." Tuhan e. Orang benar kuasanya doanya. Amin. 2 tahun si lewat, anakku sekolah. Masuk kuliah atena. Sen kami lagi. Pendeta, sen kami, sen. Ence saingen melala. Anakku tes undangan la dat sada pe. Tes saya UMPTN pe, la dat sada pe. Elit tadi mandiri. Harus kau berangkat ku Jogja, tadi ku Jogja kita dua-dua kami ras minang dan kita keluar. Tapi tiap pagi-pagi aku ertoto. Pagi-pagi ada jam 4 aku ertoto, sejam 6. Jam 10 dia tes. Toto, Tuhan, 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 kusembah Tuhan, Tuhan. Tuh, jam 6 pagi-pagi, ngerana Tuhan bas Belum aku. Anakku muda. Nina Tuhan. Jam 10 denga ia tes. 3 wari nari maka pengumuman. Nina Tuhan, budak anakku. Kutelpon bis ndeharaku, "Mak," ningku. "Kai, budak anak tanda Tuhan." Puji Tuhan, belajar ini. Tes ia jam 10. 3 wari nari, dat arsitektur UGM. Karena ndarat ka, dat arsitektur UI. Maka buat UI. Kuasa Tuhan luar biasa. Salah, salah, salah. 7 tahun si lewat, berkat aku ku Nias untuk penginjilan. Ikunjungi kami sada pulau je. Reh nina bas si pulau ndai, "Bani ibadah jenda pendeta," nina, "la lit waktu ningku, sebab kentis ngenca kami je. Mulih jenari lanai aku banci medem, lit jah 100 pulau, pulau-pulau batu," nina, "la lit sada pe gereja." Lima ngenca bas pulau ndai lah. 100. Reh ningku man Tuhan, "Tuhan, aku perlu kapal, Tuhan. Gelah banci masuk ku pulau-pulau ndai kerina, beritaken Berita Si Meriah, Tuhan," ningku. Tahun si lewat reh kalak Amerika ku gereja. "Kai totondu pendeta?" nina. Reh ningku, "Aku perlu kapal." Mulih ia ku Amerika, la ia tenang, telpon nina, "Tukur kapal ndai, regana 250 juta kapal ndai. Enggo sikirim ku jah, gelah banci masuk ku pulau-pulau." Kuasa doa orang benar sangat besar kuasa. Apalagi perkara-perkara anakndu, perjabunndu, kesehatanndu kecil man Tuhan. Tapi doa orang benar, enda lebih. Enggo nge Yesus e tuhu-tuhu membenarken kita, dosanta enggo gejapkenndu kam, enggo berekenna geluh si mbaru. Si peduaken enggo nge kam nggeluh bas kebenaran, taat kam man Kata Dibata, lanai lit je dosa. Adi lit pe dosa, akuken man Tuhan. Adi lit dosandu man teman-temanndu si deban, erdame kam, gelah totondu e ibegiken Tuhan, ergegeh kekuasaanndu. Haleluya! Ertoto aku nande bapangku. Lah kam kerina jadi pendoa-pendoa luar biasa. Dijungkir baliken Tuhan taneh Karo enda kerina. Tapi kita harus hidup benar di hadapan Tuhan. Kalaupun ada ari lit kam si la pas bas geluhndu, pindo Yesus Roh Kudus e bereken kam gegeh. La kungasup Tuhan erdame nindu. Ertoto kam, bereken aku pusuh gelah ngasup Tuhan. Labo perban gegehta nande bapangku lang. Ciger wari enda, kata Dibata la kupegedah. Melala kel ateku nuri-nuri man bandu. Tapi lit ka waktu nande jumpa ka kita, aku percaya, ya, si penting tetap kam tutus beribadah. Pagi-pagi medak kam turun kam ertoto. Medak kam kari, ipemedak Tuhan kam pagi-pagi kari. Jam 4, jam 3, jam 5. Medak kam erjimpuh kam ertoto kam. Sembah Tuhan e. Buka kata Dibata. Begiken ka Tuhan e ngerana. Oh, wahai Tuhan. Belajar hidup dalam ketaatan. Beribadah, bersekutu. Ula tadingken. Gelah kam tetap megegeh bas Tuhan. Ipake Tuhan kam luar biasa. Anakndu, kesehatanndu. Kam kan ipake Tuhan notoken kalak sakit pe kari kam malem. Kalak si terikat itotoken ilepasen. Janji Tuhan. Amin. Mari kita renggu Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur di sore hari ini. Karena wari enda Tuhan, kata Dibata enggo ipeseh, hambaNdu dem kal kekurangen Tuhan. La aku ngasup nuriken si sempurna Tuhan. Tapi Kesah Si Badia banci ngerana sekalak-sekalak i bas pusuh peraten kami. Tuhan, bas karaben wari enda enggo begi kami kata Dibata. E maka Tuhan, bas karaben wari enda pe ate kami nggejakken kuasaNdu. Enggo begiken kami kataNdu. Bas karaben wari enda ate kami, kami ijamah Tuhan lebe pusuh kami, Tuhan. E maka, merincuh kami bas karaben wari enda. Gelah kami pe, bagi nina kata Dibata ndai, hendaklah engkau saling mengaku dosa. Leben kami lebe ngaku dosa, Tuhan, sekalak-sekalak. Maka kentisi ate kami ras-ras ertoto, Tuhan. Gelah kerina kami si reh e la kebetulan, Tuhan, pasti lit rencanaNdu si mbelin. Maka reh kami bas karaben wari enda gelah ilepaskenndu kami, ipepalemNdu kami, Tuhan. IpulihkenNdu keluarga kami, ipulihkenNdu pusuh peraten kami, Tuhan. E maka rehlah Kam, Tuhan. Talangi kami pusuh peraten kami bas karaben wari enda, Tuhan. Nande bapa turang rasa nina. Sope kutadingken kam, nande. Cuba nen pusuh peratenndu. Bagi nina ndai kata Dibata. Lalah lit denga si lenga kam ngasup erdame ras sekalak jelma. Atau ras piga-piga kalak. Mungkin turangndu, edandu, seninandu, sebelah rumahndu, ise saja pe. Perbulangenndu, memang mungkin sakit akapndu, berat akapndu, tapi kata Dibata ndai ngatakensa, alemi imbang-imbangndu. Gelah begiken Tuhan totondu, gelah malem kam, gelah banci totondu ijawab Tuhan. E maka karaben wari enda nande bapangku. Adi la keberaten kam, apai kam jenda si lit denga, lit denga lenga kam erdame ras sekalak jelma. Ari banci, mari tama tandu bas tentenndu. Tuhan idahna i sorga nari. Mungkin nindu, "Tuhan, aku la ngasup ngalemi." Iya, Tuhan. Mungkin enggo bertahun-tahun. Enggo bertahun-tahun. Sakit hati kam man bana. Tapi enggo begindu kata Dibata. Jesus nggit ia ngalemi kalak si makuken ia. Alemi salahna, Bapa, nina. Mungkin kam pe nindu, "Aku la ngasup, Pendeta." Berat kuakap. Tentu la kita ngasup ari gegehta. Tapi ari si pindo gegeh bas Tuhan, ari Kesah Si Badia, pasti kita ngasup. Janah silakoken e alu kiniteken. Mungkin pusuhndu lenga siap, tapi kiniteken e labo nimai pusuh. Sebab nina pusuh manusia e menipu. Tapi kita harus hidup dalam kebenaran dengan iman. Bas karaben wari enda, ari lit denga elem-elem, kitik ukur bas pusuhndu man sekalak jelma, dua kalak jelma. Ari enggo tamandu tandu bas tentenndu nande bapangku. Kupindo kam mari, tedis kam i lebe-lebe Tuhan, tanda iman. Tedis kam mari nande bapangku. Ula kam mela. Sanga jaman Tuhan Yesus, melala kalak ipepalem Tuhan, tapi ari la ia nggit reh ku Tuhan Yesus, la ia malu. Lit diberu si enggo 12 tahun ia pendarahen, reh nina, "Asal kudahi Jesus, kutagangi kari jubah Jesus ndai, pasti aku malem," nina. Bas karaben wari enda nande bapangku, erlajar kita. Ertoto kita. Ertoto. Kalak pusuh. Tuhan, aku kalak berdosa, sampati aku, Tuhan, gelah aku masuk. Alu kiniteken nande bapangku. Labo aku si ngalemi salah, tapi Jesus. Nendu kayu persilang Jesus enggo mampu. Tapi alu kiniteken, mari kepindo kam reh ku lebe. Lah, bagi nandai kata Dibata ndai si toto-totonken. Lit jenda pelayan-pelayan. Ras-ras kita karya. Gelah ipepalem Tuhan kam. Gelah begiken Tuhan tu. Supaya maju ke depan. Mari. Hendaklah engkau saling mengaku dosa dan saling mendoakan diri. Aku ken sekali si toto-totonken. Mari, nande bapa. Mungkin enggo dekah kal bas pusuh wes. Kitik ukurku sakit akap. Labo dalih, turiken Tuhan, Tuhan. Kitik ukurku, Bapa. Sakit akap, Tuhan, tapi bas kerna genduari. Kam enggo nggit mate guna aku pe erlajar nggit ngalemi salah kalak si erdosa si ersalah. Jadi, pas kari masuk bas pujian enda, pelayan-pelayan kari notoken kam, tapi begini, sebelum kam kari notoken, sungkun kam kari. Ise si atendu ialemi? Kataken kari gelarna ras-ras denga ertoto. Reh nindu bage, "Tuhan, kualemi turangku." Ise gelarna? Kualemi, ya Tuhan. Aminna mari la pernah bage man aku, Tuhan. Ya? Kataken. Labo dalih. Turiken man Tuhan. Kami nampati kam ertoto. Jadi man pendoa pe kari, sungkun ise atendu itotoken. Dung e kari ertoto kita man sakit penakit. Aku percaya ari ko kari beres e. Kemalemen. Amin. Sikataken, "Dia sanggup, Dia sanggup memulihkan hidupku ini." Berkat ipulihken Tuhan. Perjabundu ipulihken Tuhan. Anak-anakndu ipulihken Tuhan. Haleluya. Dia sanggup, Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup. Percaya alu iman. Yesus sanggup. Benarkan aku, Tuhan. Kuakukan salahku, Tuhan. Menyembuhkan yang menderita, Dia sanggup memulihkan. Silahkan berdoa, berdoa. Dia sanggup. Dia sanggup. Mari ras-ras kita bertoto. Yesus sanggup melakukan perkara yang besar. Dia sanggup, Yesus sanggup memulihkan yang terluka, menyembuhkan yang menderita. Dia sanggup memulihkan hidupku. Yesus.